Küçük kurbağa, küçük kurbağa, kuyruğun nerede? Kuyruğum yok, kuyruğum yok, yüzerim derede. Kuvak vak vak, kuvak vak vak, kuvak kuvak kuvak. Kuvak vak vak, kuvak vak vak, kuvak kuvak kuvak. Küçük kurbağa, küçük kurbağa, kulağın nerede? Kulağım yok, kulağım yok, yüzerim derede. Kuvak bak bak, kuvak bak bak, kuvak kuvak kuvak. Kuvak bak bak, kuvak bak bak, kuvak kuvak kuvak. Küçük kurbağa, küçük kurbağa.